samonisa ugama utata wethu ebeni onisha yena okunina ba onisha yena utata mna andikho sa space sika mama wami le loba yena ebethandana kunye notata wami andikho sa space mna ndiku space I am a child andizolwela amadali kamama ndilwele lo mama kutata mna ndiku space sam ndifuna utata xa ndifumane opportunity to be the son that i-opportunity amanye amakhaya uvela qumbeke umama xa ebona unyana ebuyela back la tata axabene naye. You know what my mom did? You know what my mom did? Emveni ba sixoxele newele lam nto nomalume bam uvumile sathi utata makabuyele back endlini ekhayeni eNyobrit sayothetha nomama wam anjani wayengumntu uthethela ezantsi yabo anjani uzonalaphi ke kusekwendawo yakhe sathi hayi mama samlungiselela irompha samlungiselela utata irompha. You know what my mom said about my dad? Akekho apho utata lephela ngesixoxa ngotata akekho yena utata wathi umama wami wayendishiye kule room abuyela kule room yakhe sabuza uthini wena mama awuba uyafuna yena bandilale apha erumini uzawulala seyinguye ngoku ezajongana umuntu ba izothini ke ngoku le nto yini nena wanyintoni kwenzeka ntoni yabo ngegqilano iza nemoto newele nam inkosikazi yam yafika hlala ekhawusini yakhe yalila yabo thina si-excited you know funeke sihambile hlala apha wabuza uzona laphi wathi mama sendimlungiselele nina ke ngoku njengabantwana bakhe zange ndikhe ndibe nayo la episode yoba khuphela umsindo wale minyaka engekho ngayo. Many times, but the guy was also so wayeqhelene ukudilishana ne-emotions so he would listen to us and my dad would say uxolo ke uxolo wamxolo phuma emlonyeni uxolo ikhuliswe umama wethu yabona zange kube nzima ukuthi utata uthathe kuthi uxolo and I guess at the time we needed that. We needed to hear about wrong. Yabo uyayibona phofu ba babe wrong lo muntu uyayakhona xolo and ewe sasiba nazo episode part siyamfuna umntata wethu. You can never substitute into efuna utata emntaneni okanye efuna umama emntaneni. You will never substitute. Nokuba la mntana akakhuliswa ngutata, la mntana ufuna utata wakhe. Wena mzali don't become a deterrent ula need yala mntana. Which we do that ngenxa yereason ezahlukeneyo. Okusalayo umntana uyamdinga umama wakhe. Uyamdinga utata wakhe. Yenzeka loo nto leyo athi umuntu be-adoptiwe esenzelwa yonke into bekho laa nto ilangazelela ubona abazali bakhe bokwenyani. That's why kukho inkqubo ezifana nokukhumbula ikhaya. Umntu ngomba apha akhoyo
kukho laa nto ngaphakathi. Yeah. And nam into endiyithethayo ebantwini sukulwa amadali akho undistavise umntana wam. Suyenza loo nto. Ibuhlungu laa nto. Ibuhlungu laa nto because I have seen my mom doing it. But umamam at some point wathi nina aninainyani kunazo. Utsho ukuthi umamam aninainyani kunazo. Ndagqiba ukuthi nani agqiba ukuthi and invalid lana ithethayo umamam. But because thina asikho kwasa space sakho mama. Thina sikwispace sethu sithi uhleli ke wena nabotata. Thina zange ufumane uhlala nabotata. Pha esikolweni kuthethwa noma utatam. Uzobalisa ntoni zawuthetha ntoni? Wena ukhule notata wena mama wayombeka utata wakho. Mna kunzima ukuzohlula ke ezaa zinto eziya uba ngoku awufuni ingathi le nto ubuyenza wena ayithathelwa ntweni. Iyafika yena uzothatha i-credit after so many years, but at the same time nabantwana bavuyela into yoba nathi ngoku sinotata. Inkupho etatam le yoba athi utatam umntu onikhulisileyo mama wena ningamlahli nimsabote. Khange ndibe khona mna ngela xesha benindidinga. This is the greatest thing I have ever seen in my life. This is amazing.